2022 чылдағы бюджеттің чидіглері толдырығ ӱлгӱ туразында хысхыдох таныхталған. Че амды ӧӧркі чӧптің азых ӱзӱренінде сын паза толдыра танығлар пирілген. 2017 чылның хыринда пылтыр парыс ікі хатап ӧс парыбысхан. Анзы хара тас аныҷаңнар паза металлургтарла сылтаанда нимес, тиксі республика кӱстенізі. Правительство федеральный бюджет ахчазын тартып алча, пос налогтарын кӧдірче. Албын ӧс парғанда кредитор ӧдізі чабылған, хазна алымын хызырып аларға киліскен. Улуғ парыс регионның хоных тилізіне кӧп арах ахча позыдар оңдай пирген. Ӱгретчілернің, ӧрт ӱзӱрҷең устарның, хазна паза муниципальный ӱлгӱ тоғынҷыларының чал ахчазы ӧс парыбысхан. Ветераннарға тикке тіс итірерге ахча хоза пирілген. Ӧнетін чаа операциязының араласчыларына хабызығ оңдайлары алылған, паза город-аймахтарға полызығ пирілген. Помощь тигі органам местного управления. То есть мин же позым главамның тоғынғам. Андағ полыс, правда, андағ полыс полбаан никогда, то есть. И хайди тигі ол, ну, 9 миллиардтаң почти 22 миллиардха ӧс парған ол ниме, хайди тигі, ну, финансовая помощь ползар кина. Так что кӧп ниме иділ парған, мин сағынчам, то, что практически кредиторка по хайди просроченный вообще чоғыл, то есть. А если кӧрчебіс, например, 18 чылда пастанда кредиторка задолженность полған 6 миллиард азыра, а просроченный 4 миллиард азыра. Че прай ла ниме чахсы нимес, читпестер парох, хайзы алҷаастар чылдаң чылға хаталчалар. Олар санҷылар сананыстарында паза хазна садығларында тоғасчалар. Ідӧк орыннардағы ӱлгӱ саба сананып алып, национальный проекттерге позыдылған ахчаны тузында тудын полбин салча. Оларның кӧбізі имнег кирегіне килісче. Ӱс пӱдіріге пирілген нинҷе-нинҷе чӱс миллион ахчаны тузалан полбин халғабыс, теен парламент кнезі Владимир Штыгашев. Аларны тиксі тилідер национальный проектте сидіксіністер парох. Асхыс, Алтай паза Таштып аймахтарына федеральный бюджеттең 4 миллиард ахчазын тудынар ӱчӱн 400 миллион салковай пос саринаң хозарға кирек. Проекттер тимнелчеткен туста хайзы хорадығлар санға алылбин халғаннар. Азых ӱзӱрігде кирек ахчаны таап пирер сурыныс полған. Надо ол нимеді пӱгӱгі паза хайди, потому что ол срок же уже килче, вот оно, то есть надо реализовать поларға. Ам опять хайди тигі, ну, республиканский бюджеттең, районда ахча чоғыл. А надо вот хайди тигі, вот надо, ну, качество подготовки документов, аны апарарға. Заявочный кампания полысхан, и уже надо, чтобы ол комиссионный прай кӧргеннер. Национальный проекттерге пічіктер тимнепчетсе, пӱдіріг министерствозын тартарға чӧп пиргеннер депутаттар. Чыылығның пасха араласчылары имнег тураларын тыхтирға, экология сурығларын пӱгерге паза ӧкістерге чурт аларға илееде ахча кӧр саларға хығырғаннар. Паза ӱлгӱні орыннарда пос киреен тилідерге кӱстирге кирексіпчелер.